Okay, today I was bored, then I decided yazi ntoni, let's just get this nigga a fresh haircut. Ndimlowo ndibhizi pha, ndiyazibetha le nhloko ndithi yazi ntoni, athi ndishaye man, bona ukuthi izawuhamba kanjani lento yami. Then ndabiza la mshita pha, uba ekuseni cela uzondibambela isipili apha ngasemva ndike ndizithi 1 2 1 2. Then andimlowo ndithi okay fine, ngokuthi ndibethi trimming, shaye trimo nje, ndibethi into yami nje nethi ibe ncancanca, yayibona la way, because ngoku nayi esendibhoreke nyana ndathi bhoreka kanjani inhloko yakho inje mfethu, khawuchebe man. Ndimlowo shaye trimming ngoku yabo, thatha step by step mntana. Andathi razor ke ngithi okay yazi ntoni, sifake razor ngomntana sibethelekele le trimming ebonakala, shaye turn around apho bhuti. Okay, sibethe intshebe ngoku nasishaye intshebe yethu ibe standard, streame sibone ukuthi ihamba kanjani mfethu. Okay, ayishaye bhuti, khayishaye sithi okay yazi ntoni ngo sifake idye mfethu, so that yabona sizobetha le look ibe fresh and so imbu kakhulu. Okay, ndimlowo ndiyafaka idry, ndiyafaka idye, then shaye nantsika, shaye razor wakhona, ndiyaqinisa lenzela uba kaloku le dye ingaphumeli ngaphandle ngapha, ihlale ebusweni yabo, kumele ihlale ibambelele kwezane lapho khona inwele ngakhona. Then ndaphinde ndabiza la mshita ndithi ekuseni mfethu khawuzokugqibela manje sishaye le dye apha ngasemva. But I always struggle ukufaka idye ngasemva because like yabo ngeke ndiyifake the same way ndiyifaka ngakhona ngaphambili. Uye lo umile ngophakathi akholele, uyabuza ukuthi ekuseni mfethu ngiyami uyayishaya le way, ndithi ekuseni ndishayile, ndithi okay yazi ntoni gqibile ngokuthi ndinibonise binjani le way. Cha ndimlowo ndiyastruggle ukhupha le way, ndithi ekuseni wena khawuphume kaloku intoni ngoku. Okay hayi yaphuma lo mshita fine, cleaner ndithi okay thina nibonise ukuthi njani, otherwise this is how it was.